Ia la fionga ia inga sanga pulai. Ia puanga ia su waka maulolo. Malu ia lua kuisa mau. Mana manganga kula fat. Fafkaya. Au ngā whingi me whai koe mole au ngai. E whalpenga ko whaftaya. Puanga kene o mula bila. Ama ho ia fio ainga sanga pulai su loko lua fata maulolo. A perva ganga kula fale uma. Uma fan. Mga yan pupu. Ola wa kela la bila nga kiswal penga ia kakai kasinga ia ipa. Ale fe enka mai kele a ere ro. E ola se ainga. Nga ula pa. Ia maloa. Ia ta ola amata. Ia whaftai mula avanoa sunga fata. Ia po le tofi fo i o le afia anga nei o whenga i le nuolo whionga le whaipule. Ma lon soifua ia wala na ua o mai ma whia lo mota le nei tai au. Ono lea na sa o inga uta i le whalea onga. Fo ilia il kolisi o le itu malo sanganga. O lai sa o ua whamani au lau tapuni. O te le o saula i o se mta upu tau le whalea onga. Whamole e lau whionga le punu. O lea o te sau i. O leo te iloa fo i o oe leisi sui o le whio anga nei. Le masani o na saini. I tupe fo ia mai le malo le whamea lo whamai anga i ia o ngā taitasi, ia o ngā alotu, ia o ngā nuu, ia o ngā kalesia, ia ai o lau sunga, ia le sui o le nuu po komiti fo i le nuu lea o lo saini ai. I tupe le ua a mata na whamatu o mai fo o kei lo o le whio anga nei, ia po le itu malo fo i le nei. Lea e masani o na te tele i ala tau tupe maua. I wai, koe kiki a sili al kor se lau, i wha se lau. Sula tau wanga. Ala, o la ofisili la. Ta tia e whale tonu leina uta. Se iau toi tuli tuli. A leo te fia ofisili a to lewa tupu mai whale tonu. Ai o ani ta penanga. Alo tau komiti ia male fufonga fo i lea wale o whasisila mai o le a au mai tual tupe. Malo, apta ia i lau tonga le lua. Ia e kalkongoa le whamomoe ia tonga mawufusa vangoa e fia mai ei ma whakakangoa vaenga peonga singia e winga i le kolisi o sanganga. Ia masalo upo o wasfulu kausanga kalunga vea lo kanga ka foi masui o komikenu ngei o lo sengi le grant lea po le kupe foi lo mea lo fal malo warfa le ia onga alum whangau. O na sa polisi nga foi kulanga lua uma manga uma kako ku ya o fapenga nga mori mawa ko le ya solonga pa solonga mai la makanga mai al kelo kausanga ma wala fo ile loa kulanga faki ngoi ma le mea wa lo ku fa mai la ka yala le ofisa onga e fapenga nga lima kai ka inga ai le fanga inga o le grand le po kupe ia mai al malo. Ia e fua vola ia i e komiti ma le pula onga kulanga long whakingonga ia awer wha mo moe mea onga alwhangau i kupe ia le mea lofa le malo ia e pea onga iai e fufuanga fo e kulisi ia awa pea pakaika inga le lua fe ma le wha le wha inga rukausanga e au fo i la onga ka penga iai le kulisi ia sau kua le oka le lua fe lua lima ia e mai ka maki awangi ko ia se lave ma ia pe ke minga ko apisia isi ko isi e o e mai ia ka yalanga o fai fo i le pule ma ko miki fo ia sau ko me nga ka maki i fa kuaka i le ka sanga me ka sanga ia wa ia ko anga o maku nala i ke mi ko isi ia a fo ia sanga i mai ala kanga ia le fainga ia malva ai voi le ai se umi ai musi foi se ulanga fo le fale kong ia ongolo le yaka yala i fa penga fa mawinga uma foi me uma no fa kingoinga fa nga ko ave foi lo pusha e maka ia i kulanga fa ngumela kupe amba fa kumba i malonga fa nga inga o me masangi ia fa penga ia o kulanga foi o ka ele so nga o nisi me foi e fa ngi fale manga ia o mea ka kau mo whanga ua o ngai momia
Ale anga fo ini fa malama po ai me ia kasinga au wale ki kilo e mai e fa ye fa malama wa fala onga ye fa u e ngu pe anga ye fala onga le ia pe o ngu o ala pe anga maku ye ken e le fa ku pe ia te avonga fo ia kere fo ia vai ngal krant le sa so shongi ni sho machine lo fa nga fa po ge I me o ka maki e ia fo ge machine e lo mi ai ia me su enga me pe nga a whaunga po ngei po e whakakopi me whapenga. Ia mea umai e saure kran. Ia ma mea computer whaunga ka miki. Ni ngei la o lo umau kua ia sa nganga I kulanga uma. Sei whae tula ofisili tula ulav talo e saunua a le te iai I le vaenga lea. Sei whaala ua tupo e mawhai ona kawa e le tupe lea ua e tapena tufo e po ua umana saini pe le isainia po ufa o ngā a o le isainia. Ia vaenga taun whaunga ia e kawa ele moanga o le vao. E re ai la. E ka vai le wila? Ia, la mai fui whakulanganga po I se vaenga o kranche o soani langa lea. E ka vai le tis le sua vai, pili le vai? E ka vai le whamalama pe apa u? Ia, whanga, ia I la vaenga. Ai le whai ai sa whaleaonga. Le whai ai sa whaleaonga. Ka ia la ia masangi ngai amai. E lal to te leo tamitia onga le... Ia, o se kausanga. Se kausanga o paul mo mel o kausanga o se ilunga. Paul tol se lau pe fa se lau. E lunga le. La se lau. Lunga fa se lau. Ringa la o tol sia onga le sa ini sa tele pe o le tol full pel fa se loafe. Ia, o se me va pe ile grand le. Ia ile grand le anto tu pen ma o tol sanga lentea. Pe kolsu mo ku wa fe. Na umalan fa onga. Ia e banga ko ko wa fa nga ngal ku pe le. Ava peve alu I whanga inga re uma. E koe fo ia. Ioe, e koe wha fo I kongo po karami. Na umala tu pe lua o lua wha. Ia, o ne kemingira. O lea I mo se ma fiukanga inga maripure kulanga nea. A me masangianga sa whai. E whai are umare krant. Ia, e koe alu ale le whaonga inga o mea uma ma koe fo I se baenga o koe. I kongo I fo I kalwhalkupi. O lea na umaua o lawa au mai ia le oka alo tautu malo po o tulanga masani ai a mai le oka luolua lima ai le isainia le kranto luolua lima. Ia o kulanganga pe o kalkalngo mei le po ua ave mapule. Il kulisi ma o whawhai ngofie I kulanga le kaua onga. Ia e meta mai tiwa iai. Mo iai, mo auagi koe whapole tesi koe whakaripo karame po ngā soro kausanga. O longo me la lau fionga le aso isainia I le utautupe. Ia, e fua la o wale ua au ki mai kua kausanga nge. Ingo minga fua po laka wha ngā kongu, sau krant fua o resi kausanga. Taluai o lau fionga le pule nuu wha amon mole lau sunga fata. O ka fio kau ke a kula ofisiri lea e titi ea e lava. O lau fionga le pule nuu e tauna e se la fia le tapuni o lea onga leu tapuni ai na whai toa pe no sa wel tai au nei. Ia lau fionga, ia, o kulanga uma ia, aonga mangingo foi no gak whakauwa a pēnga kulai mai whapika uri le wha e rupu mongi e whaki ia foi no gak wa rupu mongi o lea sa o ai lava umar whongkanga na mako ngu whalmasinga a maka ngi kausang ia ma penganga ko fia foi nisho ko miki o mako ngu umare pai kai whongo sunga a maulolo pole I waipuli na kouia lo ngafa markolisi I ka ngai a rasa ngā saore a uai ia sa ia foi nisho fufanga na mako ngu sa mako malange mangisho ia leo maua la se kala mongi le ma le kulanga o koe maka upunge wa sa o siringia nisho foi o komiki ka fo mai sa manga ia le whiro inga ma le ia se meo ia ma koe whau haura o ngā Whiro inga ai? Al komiki o le aonga kolisi sa nga Mai? Ia maripule aonga Oh. ia o pounga le kala e se meo kupu Ino ora ma kokal kungunga la e ka whake ia le ngungi koe whake ia po le hane melo kupu fua ka pugi fua le la onga a leo o umalelei o ngā piukanga ima ka ngua I kulanga langa ngu me whapengangi me whale kongu la kausanga ia whapenga lawang keu a fo I ka kai whonga marko miki ko fia le makongu ia ala whake ia ngei kei o ma kemingi la sa ma fua anga wa a mai whasa launga I lunga tanga whailangi ma wa kapungia le ku mau sa nga wa kalanga le ma in mor kanye ya ma ko ke le lola la ko visi po la sa ma wa
ya o kan ngela o ngafi sa ko mai ai ya kusi mai ofisa onga ngala fa ke yelo ko ngaka wa bemba pulengu o ma ko mo sa vali lo kapi nga au mai kusi ile kulai lua le so ya o nga fola la manginga lo au fala il fa fika hauri pe nga yen ka wa pe nga fo ya ko le ka fa se fam kalang ya nga e kulang kiri a waire a kulang ai o nga ke me fa le la ko foi e lo inga mak o nga ia so fonga ko ngo le am kanga ni ka sanga la nga a waire ko miki se fa se kala ya nga so inga le ya onga ma ya ma popo anon fa na nganga ngai ya poko maka mai ya kupulanga ni kumalo ya ai peila menga fa ke ia ai ngai de me por lo por es más guapo pero kalia kula la ufanga le do sa mawale ma fatal noanga male fionga tai fono le tai ona le lana ia ta ua e ile fono le fa ile so silfia wa ta fon silfia lo fionga o le pulenu e silfia la fono le fa ile so ya e pe o le fongo o le kusinga mai le ofisa o le o nga mai o nga mo ka mai ai o nga e manga mi fe do ai ngere kula lua i le ofisa o nga inga o nga ai o maka kula la e o nga ai le ka kula pe o nga walu ngi bu kapungia sanga ya o la pe nga mako fe e fa ke ia plan de wa kupu